warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Aisyah Putri dengan NIM 201160407 dari kelas B1 Prodi D4 Keperawatan Anestesiologi Universitas Aisyah Yogyakarta. Pada kali ini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif pada Tuan R, usia 35 tahun, dirawat di ruang perawatan penyakit dalam. Berdasarkan hasil pengkajian, diketahui bahwa pasien merupakan perokok berat, bahkan sejak dirinya duduk di bangku SMP. Setiap harinya, ia mampu menghabiskan 2 bungkus rokok. Saya sudah memastikan Tuan R mendapatkan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Status kesehatan pasien saat ini adalah batuk berdahak, sesak nafas, dan kesulitan untuk tidur. Pasien juga mengatakan di pagi hari saat ia bangun tidur, ia sering sulit untuk mengeluarkan, sehingga ia mencoba membatukan dengan keras. Namun akibat hal itu, ia merasa bahwa tenggorokannya sakit dan tidak nyaman untuk menelan. Di sini saya juga menggunakan alat seperti bengkok, antiseptik, stetoskop, juga headphone. Baik, saya sudah mengeksplorasi kekurangan diri saya. Saya sudah mencuci tangan dengan 6 langkah dan saya siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum Bapak. Baik Bapak, perkenalkan saya Dwi, penata anestesi yang berjaga pada si pagi ini dari pukul 7 sampai jam 1 siang nanti ya Pak. Kalau boleh tahu nama Bapak siapa ya? R. Usianya berapa Pak? 35 tahun Pak. Bisa saya minjem tangannya Pak? Bisa. Untuk mengecek. Ya. Nama Tuan R, usia 35 tahun. Baik Pak, cocok ya Pak. Untuk keadaan Bapak hari ini bagaimana Pak? Pasiennya batuk sama sesak napas. Oh, sesak napas ya Pak, sama batuk berdahak. Baik Bapak, tujuan saya di sini adalah melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak ya. Untuk membantu mengeluarkan sekret yang ada pada dada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya. Tempatnya di sini saja ya Pak. Waktunya kurang lebih 10 sampai 15 menit. Jika bersedia, saya menjaga privasi dulu ya Pak. Saya tutup tirainya ya. Baik Bapak, sebelum melakukan tindakan, mari kita membaca basmalah terlebih dahulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baik Bapak, silakan coba Bapak bernafas dengan pernafasan diafragmatik atau pernafasan dengan perut. Silakan Pak. Pak. Baik Pak, selanjutnya yaitu posisi dry neck ya Pak. Coba Pak, saya bantu, silakan duduk Pak. Ini ya Pak. Pak. Apakah posisinya sudah nyaman Pak? Sudah. Baik Pak, selanjutnya saya akan melakukan tindakan perkusi ya, sambil Bapak tarik nafas secara perlahan-lahan, lalu dikeluarkan dengan perlahan-lahan sambil mulutnya
Ditutup rapat ya Pak bibirnya. Silakan Pak. Nah, lagi ya Pak. Nah. Baik Bapak, selanjutnya coba Bapak batuk sambil dikeluarkan sepertinya. Lanjut lagi Pak. Lagi Pak. Lagi, Pak. Lagi Pak, lagi. Silakan lagi Pak. Ini Pak. Ini Pak, sini saja Pak. Bismillah. Bapak silakan istirahat sebentar ya Pak. Ya. Baik Bapak, saya periksa ya. Ya. Dulu ke mendadak Bapak. Baik Bapak, selanjutnya saya akan melakukan tindakan perfusi lagi ya kepada Bapak. Perfusi sama vibrasi ya Pak, Iya. sekitar 5 menit Pak. Hmm. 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 Alhamdulillah sudah selesai ya Pak. Ya. Saya rapikan alatnya sebentar ya Pak. Baik Pak, gimana perasaannya? Agak nyaman, alhamdulillah ya Pak. Ya. Baik Pak, apakah ada yang ingin ditanyakan? Enggak. Tidak ada. Ya. Jika tidak ada, saya pamit ya Pak. Ya. Nanti jika ada apa-apa, silakan pencet bel yang ada di samping meja ya. Ya. Untuk mengakhiri tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif pada hari ini, mari kita tutup dengan bacaan hamdalah ya Pak. Ya. Alhamdulillah.